Nyarkoyomo yore ase skuru yekendeli nigo abeire oyobonguiga kabasa abantu bali babwate chindoto chingia nekali arengereire nigakubuka na ukirika eliyo okeros kobige tabu ekyo oyobeire bunanere kyorkalikia asabana bake anene bali baraborokiwa musakito Daniel Ontiria so roboti robene nigatwarganiri roboti roiga Ikiga asoroboti ruobene numugano w'umwana wiga umunyaruka w'imyaka 15 kuruasi Kenyurugi Korongo imiye wodi ya Nyamasibi ase bunge ya Nyeribari Masabe County ya Kisii uyu mugano ye obeira ase metandao na muno asa matuka bwango iga igoro yekegwa kyae ekyo kegoseta bange tabukiane yegoro kunyasaina sad moments Yo kwane mwise kwa mmenyere tobo gimobo kon bako mwelio en alia jito konyoro mwalimu amenye tobo gimabu botaka na bible bae tabuate ni school fees Cynthia Kerobo Nyanchiri oyogosome kirasi gikumi nigo hari n'ubumanyi nekegwa gyokorora gose korota emegano yobosemya yagonchururia nakoyerika asamasakara chingaki bwakire ekegwa nonye nabo abekire omukya nakogenderia gwetera sokulika ebitabu kiagerete ngachaka kulika na story nyingi ngo soma na amonobo gimabo lingwetera amne school fees yego tiabora tisa jinde shopping yabora mono kwara abere isko korengana na mamu mwabo Mosubati Elizabeth Kwambuka umwana Cynthia nigakwira chingaki chaye chinyinge kolika masakara igoro yemegano akorota chingaki chabotuko na segetabu kyabangoiga morukigo iga harika nyansaina sad moments ikyokere numugano igoro y'umwana yo momoiseke uyo etereta makongo gwetera sobolemerwa wo warenga senka yabo kolende gwetera yonsi agasoma numukya agacha kobo monto wengencho asense yabo bono umwana yana naba akinete bya kurunze kerachikwenda school agajake school bya ajuika standard 6 agaswa kunyo kolika bisakara giteiga agaswa gutabatabule ebitabu agoturwa agochora abantu osochora abantu bakumnyoka bakurwe school bono naikera nanya gwito mwana winje na maite gose ne talent ya yalinge egeikera bono omwana kwenda kera chiwika standard 8 agasobo no gwikara sero bakasa sapa ya butuko nchiko murangira njorare dali gocha paka ya biti na imo kanaenda kumurikira sare umwana ocha gukora kurara ngochiko imo kamambi ngochikuriye ali asa alinge ameza anyora tabulete ibitabu tabulete amasakara chorete ali karigete bona anya kumuita ingi kugera gutabule ibitabu nande niganjite gocha kunya gutusabe ibitabu byo kulika ono ekerana nyorete agutabule ibitabu ibi kaswa kumukanje tingukodere gitabu wanda isokure yae timbo ati gitabu yo kulika kenda atari kutusaba kero kine pira akine ndo mwana oiga nje na meto sini talent ya yari ya sawa kodro wanja mwana talent ya soke asokogania komanyegoro ya masomaya ase skuru ya secondary ya Bongonta korengana no deputy principal Morukigoiga nigo haru mungaini giata nekene nari nekegwa ikyo kebwenete gosirwa kubatakana nebirengo by'ubutaka ebyo birasenka yabo kera umwana yakite kuri primary akareta makaratasi abegete asi abanti amacha orete na kuri kumugano twachikuri umugano tokarona ande umugano yo ataibuna kya konyo likanya beke gitabu na bokoba igento kya rengo nekena bato mokia kerenga kya rego chobori na abisieito na kigetabu igende na kire na kingokora guidance ya tu enkego nere amokonyere bono mwana oyo abwate ari kire getabu ikikiabiria gosomwa abantu bande barigereirie ababusaga bechisembe bakire bakirigereiri ababusa ao
babiri bakuri gitabu kabaro ni gitabu keke ni gitabu kia na ndengo se gitakiro asaba na kinyaruka babwate mechando babwata bakong omwana Cynthia tokumusabira agende kurika wetani bo agenda gukora mukie kirasime kugania nkororo bono kwa weburi gutugikira na kugendereria ebiegwa asabana babo iri kubakonya kwegendereria hase kiribuna abantu abange mbagenderete gukonyeka gwetera sebire natali hasa amasomo oka akoliko kwega kwebitabu gango nyirasa tambe na nanyolra abasani abange nanyolre no ebo igabon na chakire kumanya ubon na bongolengereri bwango na kolike bitabu nkurubaterega seni kyagetembe kuriga se county ya Kisii leterane nguruko Daniel Untiri